Yma'n cwmpas, rydyn ni'n credu mewn tai wedi pweru gan bobl. Mae ein tîm Cymunedau'n Creu Cartrefi yn angerddol am gefnogi pobl fel chi i ddod o hyd i atebion creadigol i'r problemau tai sy'n effeithio ar eich cymuned. Os nad ydych erioed wedi clywed am dan arweiniad y gymuned o'r blaen, dyna lle mae Rosie a Kath yn dod i mewn. Rhan o'i rhôl yw lledaenu'r gair ar draws Cymru gyfan, fel bod cymaint o bobl a phosib yn gwybod mai tai sy'n dan arweiniad y gymuned yn creu cartrefi diogel fforddiadwy sy'n eiddo gan y gymuned ar gyfer y gymuned. Os nad ydych yn gwybod ble i ddechrau, mae Claire a Casey yn hwyluswyr tai dan arweiniad y gymuned sy'n medru eich helpu i gadarnhau eich syniadau a llunio cynllun gweithredu i ddechrau gwireddu eich breuddwyd. Ynghyd â'n cynghorydd datblygu, Jonathan, gallant eich helpu gyda phopeth o ddewis y strwythur cywir ar gyfer eich grŵp ac archwilio opsiynau ariannu, i chwilio am safle a chyflwyno cais cynllunio. Ond nid yw'r gefnogaeth yn dod i ben yno. Byddwn gyda chi bob cam o'r ffordd wrth i chi greu a chynnal prosiect llwyddiannus tai dan arweiniad y gymuned. Yna, dan arweiniad a rheolwr Cymunedau'n Creu Cartrefi, Hugh, byddwn yn parhau siarad â llunwyr polisi, sefydliadau ac unigolion allweddol ac wrth gwrs cymunedau am dan arweiniad y gymuned fel atab i argyfwng tai yng Nghymru.